Lokwesilwanyana lokubulembu kunemfihlo lemangalisako, noma kuyakha indlu yako ngemtiya lo-special bese uyafika uyawuhliphita lendlu, kepha angeke uhliphite lomtiya lolangekhatsi. Kungakapheli sikhatsi lesinganani, utawutsi uhliphite le ubone sekwakha lenye. Nkulunkulu usitshela evini lakhe utsi londza kahle inhlitiyo yakho ngoba kuyo kugeleta imitfombo yekuphila noma tiyalu tekuphila. Noma lingephandle lakho lingashaywa kanganani, kepha imphilo yakho ichamuka ngekhatsi, ayichamuki ngaphandle. Nasi nkwaselisuku sakavuka udle asihlephulelane sawubona sihlobo sami. Sisithola encwadzini yesihlabelelo sahluko 16 sifundze verse 1 na verse 5. Ngilondvolote Nkulunkulu ngobe ngikhosele kuwe. Bese verse 5 utsi Simakadze wena usabelo lesilifa lami. Ungipha konkhe lengikudzingako. Likusasa lami lisetandleni takho. Kungatsi loku bekungaba ngumthandazo wakho ngesikhatsi ubona likusasa ngazutsi liya ngekufiphala. Ngesikhatsi uva netindzaba letingasito letikahle ngelikusasa. Kepha umthandazo wakho ube nekubonga Nkulunkulu ngekutsi likusasa lakho lisetandleni takhe. NgesiNgisi aphindze achaze kahle kakhulu kulo verse 5 lencenye yekugcina, my destiny is in your hands. Eyi, uyabona sephetho sempilo yakho Asikho ekuthenini kwentekani emhlabeni. Sephetho sempilo yakho asikho kubaphatsi, kubachashi. Asikho kubantfu labachaza timo temhlaba. Kepha sephetho sempilo yakho sisetandleni taNkulunkulu. Uma ngabe endleleni Ubona ngazutsi tintfo tiya ngekuba matima. Khumbula, kusho kutsi sephetfo sitawuba sihle. Lokuhle empeleni emphilweni akusiko nje kutfola sephetfo lesihle, kepha lilanga ngelilanga usahamba endleleni ubheka kulesephetfo kuhamba libanga ngelibanga kumcoka towards the desired destiny. Uma ngingabekisa kutsi uma ngabe ungeva kuthiwa kutawuklonyeliswa bantfu labatsandza kugijima kusasa, eyi uyayiva le ndzaba, batabe baklomeliswa, hhayi kutsi batabe bagijima. Uyamangala ukuthi hawu bahlonyeliswa njani bangakagijimi. Kepha uma kuthiwa kunemdlalo wematubane, uyati ukuthi noma kanjani labatawuwina batawuphumelela. Awujabuliswa futhi kutsi ukhandze sekubekwa intsambo nje bantu sebashaya intsambo bangakagijimi. Buhle bemdlalo busekudlaleni lowo mdlalo. Buhle bemphilo akusilokufane utfole sephetho lesihle, kepha ngulokugijima, ngulokucinisela usaya kulesephetho lesihle. Utsi-ke lolohlabelako, Nkulunkulu, ngilondvolote, ngilondvolote ngisagijima. Ngilondvolote ngingashayeki phasi, ngilondvolote ngisahlatjwa, ngilondvolote ngiseva buhlungu. Leni? Ngoba ngifuna kufika kulelikusasa lelisetandleni takho. Mhlobo wami, likusasa lakho lihlobile, li-safe ngoba lisetandleni taNkulunkulu. Alikho etandleni tebantfu labangakutjela kutsi likusasa libi kanganani, likusasa lisetandleni taNkulunkulu. Amen.